Nak le damnak a kan petu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. A lunglawmhnak tampi ka ngei. Pathian nih damnak ṭhawnnak a kan pek i a sunglawi tukmi a biathiang i hrawmṭi khawhnak caan ṭha caan sunglawi kan hmuh caah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha langhter ka duh i a Gospel Ministry rianṭuannak zong Bawipa nih thluachuahnak pe chin ko hna seh. An cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha hmasa te ah langhter ka duhmi a si. I kaa thimmi Baibal ka rel hlan te ah nihin ni ah kan vawleipi sining kong te tlawmpal te ka nunnak ah a hun um ngaingaimi te langhter ka duh i atu ah vawleipi kong kan Kawlram kong a si zongah ka dang hmun dang kong a si zongah vawleipi hi ralpi pathumnak tiang hmanh a chuak kho ti tiang in mi zeimaw nih a hun cuanhmi a si. Cutu cu Pathian lawnglawng nih a hngalhmi si. Vawlei hi a dai hrimhrim ti lo. Khat le khat kar ah i entainak le i dohdalnak, biadawh lopi sinain i thahnawnnak tampi a um mi karlak ah khua kan hun sak tikah hin vawlei ah hin caan tampi ah van kan zoh ah sang vawlei kan zoh ah pit ti bantuk in kan nunnak ah khuazei ka dah kan kal lai kan um lai ti tiang hmanh kan i dor lai ti tiang hi kan rak hngalh lonak caan tampi um sihmanhsehlaw kannih Khrihfa mi hna thluachuak mi kan sinak vawlei bian kan chim si ahcun mi van ṭha khun kan sinak cu a nungmi Pathian kan ngeihnak ah le Pathian nih kan nunnak ah a kan umpinak kan hngalh ṭhannak ah in a si. Cute cu tutan zong thawngṭha kan i hrawmnak ah hin kan nun ah ruah bu tein thawngṭha ngaih ding in kaan sawm duhmi hna si. Nihin ni caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lakṭi ding in kaa thimmi Baibal ka rak rel lai. Kan hngalh lengmangmi chungin Mark dal nga caang 20 le caang nganak in caang 30nak tiang ka rak rel lai. Cu hna lakah cun nu pakhat thi chuahnak in kum 12 a zaw cangmi a um. Sibawi tampi nih an thlop i cu thlopnak ah cun a ngaihchiah vialte zong a hmang dih cang nain a ṭha deuh hlei lo, a zual in a zual chin. Mi nih Jesuh kong an chim lengmang cu a rak theih ve i a puan ka tongh hmanh ah ka dam lai tiah a ti. Cucaah zapi lakah cun hnulei in a ra i a puan kha a tongh. Cuka hmun le cu caan te ah cun a thi chuah cu a dam i ka zawtnak in ka dam cang ti kha aa hngal. Jesuh nih a chungin ṭhawnnak a chuah kha chikkhat te ah a hngalh i zapi lakah cun aa mer i ahodah ka puan a tawng tiah a ti hna. Caang 30 le caang linak te ka hun peh ṭhan lai. Jesuh nih cun ka fanu na zumhnak nih aan damter cang, dai tein va kal law na zawtnak cun va dam ko cang tiah a ti. Jesuh nih cun ka fanu na zumhnak nih aan damter cang, dai tein va kal law na zawtnak cun va dam ko cang tiah a ti. Kan relmi cathiang kan zapi te cah Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Amen. Nihin ni caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding in tlangtar ka duhmi cu Pathian nih ka fanu ka fapa tiah timi kan si ve maw ti te kha hi kum 12 chung thi a chuakmi nu nunnak he pehpar in kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding in sawm kan duhmi hna a si. Pathian nih ka fanu ka fapa tiah timi kan si ve maw ti te kha tlangtar in tu nihin ni caan ah hin cute cu thazaang i lak ding in chim ka duhmi a si. Hi Baibal hi kan chim duh ngaingaimi le thazaang kan i lak ngaingaimi Baibal a si ti kha cucu ka hun chim ṭhan duhmi si. Hi Baibal kan rel tikah hin kanmah le sining cio in kan i hrilhfiahmi zong tampi um lai. Cun thawngṭha chimtu tampi zong nih hi Baibal hi tampi kan chim lengmang. Zei ruangah taksa in damnak kong a si caah vawlei ah hin nunnak kan hmannak ah taksa in dam kan duhnak hi cucu chim hau lo a si cio. I nihin ni hi Baibal hi tampi kan chim ciami zong a si ko lai na tein keimah pumpak zong ah hin biatak tein Bawipa nih hin ka nun ah nun a ka chimh duh ve mi tampi um ko ti hi thazaang kaa lak ve mi a si bantuk in nihin ni ah keimah nih thazaang kaa lak ning hoih te khan thazaang kan i lak ṭhan ding in sawm kan duh mi hna a si. Hika zawn ah hin a tlangpi tein kan hun char a si ahcun khi a biapi tein a dirmi sining kan zoh tikah hin kan Bawipa. Bawipa Jesuh Khrih aa tel. Cun kum 12 chung thi chuahnak in damlonak nih a ṭemṭawnmi nu aa tel i cu dih cun mi tampi mibupi sining zong kha aa tel. Cu dih cun a zultu hna sining zong aa tel tiah cucu a tlangpi in char khawh a si. A biapi tein char ka duh khunmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih le nu kum 12 chung thi a chuakmi nu tu kha a biapi deuh tein cucu hun char ka duhmi a si. I kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin taksa in vawlei ah hin rianṭuannak a rak ngeihnak ah Pathian pennak caah Pathian ram kauhnak caah thawngṭha bia a rak aupinak ah siseh mizaw tampi a rak damternak hna le khi mithi a rak thawhter hna hna kong hi tampi cucu kan zoh tikah hin kan nun ah tampi rian a ṭuanmi tampi um lai tampi kan chim si ahcun a cucu tam tuk um lai cu chungah tutan a biapi tein hun thlir ka duhmi cu kum 12 chung thi a chuakmi nu a damternak kong cu hmanh cu a donghnak ah a bia kan lak si ahcun ka fanu ti a tinak te kha tutan ah hin biapi tein thazaang i lak ṭi dingin sawm kaan duh hna. I kan hngalh cia bantukin nu pakhat thi chuahnak in kum 12 a zaw cangmi a um ti kha cucu Baibal nih a langhtermi a si. Sibawi tampi nih an rak thlop anmah chan lio i si le ai a thiammi si le ai lei a thiammi nih an rak thlop bul. Hika zawn ah an Baibal ah a ummi cu cu thlopbulnak ahcun a ngaihchiah vialte zong kha a hmang dih cangmi a si ti kha a si. Sinain cu a hmang a hman ko nain a dam lonak in dam hleinak ah cucu ṭhat deuhnak lei ah khan kar a hlangmi a si lo. Chim duhmi cu a zawtnak in a dam hlei lo ti kha si. A ngaihchiah tampi kha cu a ngaihchiah tampi cu a dam lonak i thlopnak a rak hmang ti kha si. Sinain dam lonak a ngeihmi sinak khan damnak taktak ah cucu a nunnak a rak hmangmi nu a rak si lo. Sinain voikhat cu a theih vemi cu damtertu Bawipa a ra, damtertu Jesuh Khrih a ra lai ti a theih ve tikah cu Jesuh Khrih cu amah he kan va i amah he kan va i chawnh khawh lo zongah amah he caan kan va hman ṭi khawh lo zongah a puan ki te ka tongh hmanh ah hin ka dam hmanh maw ti te kha zumhnak a ngeih tikah cun mi tampi lakah cun aa thawh ve ti kha cucu kan hngalh dihmi a si. Hi minu kong te hi tlawmpal te langhter ka duhmi cu nan kan hngalh dih bantukin hi zi kan Bawipa Jesuh Khrih chan ah hin nu dirhmun kong a hlein Israel mi hna Judah mi nu dirhmun hi kan zoh tikah hin nu kan timi cu Mirang biafang kan i hlan si ahcun first ah an rak dir bal lo secondary an ti second a pahnihnak peng a rak chiahmi an si nu kan timi pakhatnak an rak um bal lo i mi zeimaw labang nih hin cun thilri bantuk men ah rak ruahmi nu an rak si nam nehmi an si mi cheukhat pa pawl lebang nih cun Bible sining thuk deuh i kan zoh si ahcun cheukhat pa pawl nih cun nu hei nai cu hei ṭhit zong a hei mak ṭhan men ding men tiang a ruatmi zong tampi an rak um. Natein cucu kan Bawipa Jesuh Khrih tu nih cun nu hi minung dirhmun ah a rak hmuhmi hna an si ti kha Bible thiam pawl nih tampi an kan cawnpiak a karlak a hun tanh bia i kha kong tu kha cu tampi chim kaa timhmi si lo i ka char duh bikmi cu nu kan timi cu second bak a rak chiahmi an si caah hin rak nam nehmi an si ti te hi kan thinlung ah um seh ti ka duh. Cu lawng si loin nu kan timi cu kan hngalh dih bantukin thi ngeimi kan si tikah cu menstruation kan timi thi ngeihnak nih khan mi thurhnawm ah hin mi tampi thinlung ah hin cucu a kan umter i thi a ngeimi kan si caah nu cu an thurhnawm ti kha rak ruah an rak si cu lio caan zongah nu hi second an rak chiah khunnak zong cu cu thi ngeihnak he rak ṭhen awk a rak ṭha ve lomi a si. Hei chim duhmi cu cu chapchap ahcun kum 12 chung a thi a chuak cang ti cu a hei sau tuk ning mi hmai a hei khah lai lo ning mi hmai ah khin zakzumnak a hei ngaih khawh lai ning nu a hei sinak pakhat tu thichuah cun thichuahnak in damlonak a ngeimi a si tikah mi hmai chuah ding hmanh ah a zakzummi nu a si lai ti a fiang tukmi a si. Sinatein a zumhnak te a rak ṭhawn tuknak le a nun tuknak cu cu bantuk a ningzahnak ding le mi hmai a khah lonak ding vialte kha kaltak in damtertu Bawipa i ka fuh panh taktak ko ahcun cu damtertu Bawipa nih a ka damter lai ti hi a zumh bakmi a si. Cu a zumhnak kan timi cu zakhat lakah 95 zong chim duhmi si lo. Zakhat lakah zakhat bak khi a chim duhmi si ti kha cucu kan thinlung ah um seh ti zong langhter ka duh. Mi tampi. tampi nih Jesuh Khrih cu a but in an but tikah cun cu minu zong nih cun taksa dam a duh ve tikah cun a hun kal ve ti kha kan hun hngalh dihmi a si. A a hun kal tikah cu a tawinak kan chim cu a puan ki te khi hei tokmi a si. I hi puan kong te hi theihtlei te pakhat langhter ka duhmi cu puan kan timi hi puan puan ki kan ti tik an rak i hrukmi pi kha cucu hika zawn ah kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih cun cu bantuk cu a ri hruk ve ti kha kan hun hngalh khawhmi a si. I Bible ah Numbers dal 15 caang 30 le caang 8 in caang 40 tiang ah khin Pathian nih Israel mi hna sinah a rak hngalhtermi hna te puantlang kong te a hmum kong te khi um i hmum kan timi cu Mirang nih tassel tiah khin a hman i cu a hmum i a bor te khi kili khin hmum khi a hmum khi rak tuah dingmi te khi um i Bible te hi a Bible sining te cu te cu ka hun rel ta lai i Bawipa nih Moses cu a chawnh i Israel mi hna sinah hi bangin va chim law an puan ki ah a hmum bor serter hna a ti puan ki ah hmumbor te kha serter hna a ti an tefa chin tiang in cu a ki kip i a hmumbor cu ladum in thlaih hna seh a ti cu a hmumbor te cu ladum te khin thlaih hna seh ti a ti cun nannih nih hmumbor kha nan zoh lai i Bawipa nawlbia vialte kha tuah awkah nan hngalh ṭhan lai ti kha si. Cun i sum loin zulh nan duh tawnmi nanmah nan lung duhnak le mit duhnak kha nan zul ti lai lo ti chim duhmi cu hi puan ki a hmum kong ti bantuk hi sullam an rak ngei dih. Bible theihtlei te ka chim dih. A biapi in i sum duh loin zulh nan duh tawnmi nanmah nan lung duhnak le mit duhnak kha nan zul ti lai lo ti rak hngalhternak a Bawipa nih rak fialmi hna te kha hika zawn ah kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a hun i eihmi te a si ve ti kha a hun i hrukmi kan ti lai ma cu te cu hika zawn ah kan hmuh khawhmi si. Cu bantuk a tlang ah khan a hmum an thlaihmi hmum bor tete kha khi ladum in an rak thlaihmi sinak te kha si. Cu nih cun zeidah a langhter ti si ahcun Pathian thimmi an sinak, Bawipa nawl, Bawipa nawlbia zul ding an sinak te a langhternak kha si. Cu bantuk cu kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a ri i eihmi anmah phung sining zulh tein an phung lonh in a rak um lonak te, Pathian nih a rak pekmi hna nawlbia zulh bu tein a rak kalnak te kha hika Bible theihtlei te a karlak te ah van tanh ta ka duh. Cu i aa von i hrukmi a puan kan ti lai ma cu cu a puan cu a hun tongh ve tikah cun cu a hun tongh bak ahcun aho nih dah ka puan a tongh a ti cu. Zei ruang cu a tawinak kan chim cun a tang ah aho dah ka puan a tawng ti a zultu nih cun mi hi zat nih na na an in hursuan len cu na hngalh ko ṭung zeicahdah aho aho dah a ka tawng na ti an ti cu. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun aho nih dah a ka dong zeicahtiah cun cu a tongh lio ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih a nunnak ah a rak hngalhmi sinak kha Baibal ah cucu a lang a lang i cucu hika fiang tein kan hmuh khawhmi a si. I Hika zawn ah hin minu nih khan a cung i a tlungmi cu a hngalh i cucaah ther lengmang le phang lengmang in a ra i a kehram ah a bok i a kong kha a chimh dih ti kha kan hmuh khawhmi a si. Hika zawn ah a chung i Baibal ah hin Mark lawng si loin Matthai vei zongah ummi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin hi minu nih a puan a tongh bak ah dok a nun nih a hngalh khawh cu. Zei ruang ah tiah cun zumhnak taktak in rak pehtlaihmi hi Bawipa nih hngalh loin um hrimhrim lo. Nihin ni ah hin a dotkhatnak ah hun langhter ka duhmi cu minu i a zumhnak te hi langhter ta ka duhmi a si. Minu nih hin a zumhnak bak cu Bawipa nih a ka damter bak lai ti kha cu a zumh bak ca a pehtlaih bak i a puan ki kan va i chawnh le chawnh lo kha um rih seh, caan va hman ṭi le va hman ṭi lo kha va um rih seh, a puan ki te ka tawk hmanh ah ka dam lai ti zumhnak a ngeihmi hi nihin ni Laimi zong nih nangmah pumpak nunnak keimah pumpak nun ah hin thazaang a thar in i lak ṭhan hna si ti chim ka duh. Vawlei ah hin zei dangdang na an Bawipa nih hin a kan duh piak bikmi le kan nun ah hin a kan hal duh bikmi cu kan zumhnak bak a si. Nihin ni ah na thei in pi Bawipa nih an hal lai lo, na degree pi le ka degree pi a ka hal lai lo. Ka fa nih zeitluk in dah a ka zum a ka bochan ti Bawipa bia si. Hallelujah. Nihin ni ah cu nun cu kum 12 thi a chuakmi nu nunnak ah kan hmuh khawh. Vawlei sinah an cun a chawva a ngeihmi vialte vawlei sinah dawh rak hman tuk cang cu natin a ṭha lo. Ka ti tikah vawlei ah sibawi te bochan hna la si ka tinak zong a si bak lo. Bible hi kan lak thiam ding a biapi ngaingai. I vawlei ah sibawi te zong hi kaltak dih ding ti khi ka chim duhnak bik si loin sibawi te kan pehtlaih tik hna zongah anmah pehtlaih hlan ah Bawipa zumhnak tu khi ra hmasa seh ti khi kei cu ka chim duhmi a si. Vawlei sinak hi mu caan tampi ah vawlei sinak an kan kalpi tuk tikah hin kan dam hlei lo lengah kan ngaihchiah tiang zong a rak dih caan tampi um ko lai. Nain hi mi nu nih cun hi mi nu nih cun kha vialte kha a hun fian ve tikah cun e damtertu taktak pei Bawipa um ko ti a hngalh ve tikah cun chaw le va ta zeihmanh tampi dih lo tein dawkaw Bawipa sinah a fuh panh tikah cun Bawipa nih damnak a pek cu. Cucu zei ruangah dah si cun minu chung i a ummi a zumhnak kha Bawipa nih Kawl holh chim cu a ti hmanh a piuh ca a si. Minung tampi lakah dawkaw cu minu thengte nih a tonghnak bak cu dawkaw Bawipa nih a hngalh cu. Nihin ni ah hin Khrihfa ka si ti i za bak hlah. Na Khrihfa sinak le ka Khrihfa sinak tiang lawng kan i zatmi ah hin Bawipa nih ka fa tiah ti lomi ti khawh a si ti ka chim lengmang kha. Jesuh Khrih hi kan fuhpanh taktak i zumhnak taktak hi kan fuhpanh taktak ko ahcun a lak in a kan kirter lotu Bawipa a si ti zong ka aupi peng ka nolh ṭhan lai. Pathian sinah kan kal hrat ko ahcun Bawipa nih hin a lak in a kan kirter bal lo ti hi kan nun a thar in thazaang i lak ṭhan hna usih. I Pathian rianṭuannak kan timi hi Caan tampi ah hin kokek sining lonh in Bawipa nih a ṭuan caan tampi um. Vawlei sinah caan tampi ah kan zawtnak kong a si zongah thil kong zei kong a si zongah minung sinah an a lungdongh dingmi thil tam tuk um tawn cu. Natin Pathian nih a kan rak hruaimi lam hi caan tampi kan rak ruahmi a rak khat tawn lo. Bawipa nih in caan tampi ahcun minung nih khi a rak kan hruai dan hi minung nih ruah ban lomi pin lei pi tiang khan a va um tawn i minung nih cun a caan ahcun sibawi nih pei kei cu a thi ding in pei a chiah cang cu hei ti bantuk anih cu vawlei sinah an va tin pei si cang cu vawlei lei in cu a si kho ti lo eh kan ti tawn mi kha um ko. Vawlei sinah a tampi a um ve ko sinain caan tampi ah hin Pathian nih hin a sunparnak le a lianngannak langhter a duh si ahcun cu sining ahcun kokek sining lonh zong an Bawipa nih a sunpar lianngannak a langhter ti hi kan zumh ngam ding zong a biapi tuk. I kei cu ka buai ka buai lomi cu Pathian nih a tuah dingmi a phi kong theng ah khin hi set hi theng hi theng ti khin ka hei buai lo. A biapi bik tu cu kan hei zumh ding tu kei cu ka buaimi si. Kan hei zumh ve ko ahcun Pathian nih a ṭha bik hi a khaan fawn ti tu khi cu tu cu kei ka kalpi. Cun damnak zong hi Bawipa kut ah um ṭhiamṭhiam ti ka pom fawn. Cucaah cun keimah pumpak ka nunnak zongah caan tampi ah vawlei lei in kan pumpak i kan ngandamnak kong le thil dangdang kong ah hin a si kho ti lo dingmi thil thil tampi kan tonmi zong um ve ko lai. Mah kong tampi chim cu ka timhmi si lo caah hika ah thawngṭha a hrawmmi nun zong ah hin tampi um ko lai. I ruat ve hmanh dawtmi nu le pa u le nau hna. Caan tampi ah minung nih an rak in khiah piakmi sinak leng an dok aw Bawipa nih khua rak khanmi tampi um cu. Cucu chim ning tiah cun tampi chim ding um ko lai na tein mah kong tampi chim kha ka timhmi si lo caah ah cucu vial cun a kan lung a fiang lai tiah zumhnak ka ngei. Ka chim duh bikmi cu minung nih kan rak khiahmi pin lei ah hin Bawipa nih a sunpar lianngannak langhter a duh ahcun a zei minung cung zongah zumhnak zoh bu tein Bawipa nih rian a ṭuan ti te hi fiang hna usih. Cucu Bawipa nih a kan duh piakmi si peng. A phi ah hin a va dam cu kan duh hi kong hin damnak bak cu sinain va dam le dam lonak hi a biapi bik thengnak nain kan zumhnak tu hi zeitik hmanh ah thih lo ding tu cu chim ka duh. I ka chim ṭheu tawnmi cu crusade zongah line zongah ka, ka thawngṭha chimmi a ngaimi tampi nan um lai. Kei cu kan va dam le dam lo ti cu hopaoh nih dam cu kan va duh a hmaan. Natein zumhnak kong ah hin va dam theng ruah lawng zong in va zumh ti hi kei ka kalpi mi si lo. Pathian kan zumhnak kan timi cu Bawipa nih a result cu amah nawl a si ka ti. A biapi mi tu cu lunghrinhnak ngei lo in Bawipa zumh tu khi biapi. i ka dam hrim ka dam hrimhrim lai ti kanmah lei nih kan va zumhmi zong cu um ve ko lai e. I zumhnak thawn a dammi zong vawlei ah kan tampi ko ma a ṭha tuk. Natein minung hi kan nun nain Bawipa nih a khuakhanmi le a kan kalpimi kan theih tawn lo caah hei dam loin um khawh zong a si ve nain a ngaingai lo cun kan taksa rak dam lo zong hin kan thlarau rak damnak ca lam a sinak tampi um ṭhiam ti khi kan hngalh ding zong a biapi. Ka chim duh bikmi cu fiang tein fiang deuh in vun langhter ka duhmi cu a result kha cu a um ve ko natin a biapi mi tu kanmah lei rian cu zumhnak ngeih top bak i Bawipa hi a nungmi Pathian zeizong vialte a ser dihtu kan sibawi ṭha bik kan Pathian a si ti kan zumh ding khi kei cu biapi in char ka duhmi si. Pathian nih hin amah nih a ṭha rem ti ning a rian ṭuan ning khi kei cu ka amen fawn. Sinain zumhnak taktak he pehtlaih ko i fuhpanh ko ahcun Bawipa nih a lak in a kan kirter bak fawn lo ti cu a fiang bakmi a si. Hika zawn te hin a biapi tein kan nun ah hun lang ṭhan seh ti ka duhmi cu caan tampi ah vun nolh ṭhan ka duhmi cu Pathian nin Kawl holh kan i hlan si ahcun tabawa a lun kan timi khin rian a ṭuan caan tampi um. Sibawi nih nang cu na si ti lai lo, na nung ti lai lo timi zong hi Pathian nih hin a sunparnak le lianngannak langhter a duh ahcun cu minung hmangin Pathian sunparnak a langhnak tampi um i sibawi nih let hniauh cangmi a na si ti kho na si kho ti lai lo timi a dammi a dam ṭhanmi taksa zong in tampi vawlei ah an umnak nan theih dihmi si. Cucaah a biapi mi cu minu nih Jesuh Khrih a pehtlaihnak a zumhnak te hi kannih zong nih kan rampi kong zongah kan pumpak kong zongah i lak ve ding i thazaang i lak ding cu a biapi taktak mi si. Ka hun duh tukmi biafang te cu Jesuh Khrih nih ka fanu na zumhnak nih aan damter cang tiah a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah Jesuh Khrih nih cu kum 12 thi chuakmi nu cu ka fanu tiah a au cu. Khua ka ruat mi hi kong hi Bible hrilhfiah zong ka rel, zeimaw zat ka rel nain a cheu nih cun a ṭial mi zong um lai i a ṭial lo mi zong um lai i a khi ka rak rel bal mi a ca tu ka cing ti lo i ka nun ah a um ngaingai mi cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi a thi cu kan van hngalh dih kum no te a thi cu mu a khi hei chim ko cun kum 30 mun ci nih a thi mi kum 30 khan hi a thi mi khi taksa in kan ti lai cu thlarau tu cu a va tho ṭhan mi si vawlei i a rak tlon len lio ah cu a rak tlon len lio ministry a ṭuannak Pathian rian a ṭuannak cu kum thum tluk lawng a si. Mi nu hi hei ti ko ahcun lungthiang tein kan chim ko si ahcun nu i kan menstruation period thi kan ngeih caan hi kan i khat dih lai lo nain kum hra ngaingai cu thira mi hin tlawm lai te ka ruat a khi ka ruat lo. A rami khi kum 12 deuh si lo le kum 13 deuh khin a rami hei te ko si. A cheu cu kum 15 rami zawn um lai, kanmah le kan hormone si dan aa khat cio lo i tahchunhnak in a tlangpi in hei ti ko si, kum 14 so le kum 15 a thi ra hei ti ko si, thi a ngei hei ti ko si. Kum 15 kan ti si ahcun kum 12 chung a thi chuakmi cu a thirat he kan pawng si ahcun, kan fonh si ahcun kum 20 le kum 7 a si cang lai mah mi nu hi. Tabo a thirat a thok bak in kan tuak si cun mu, tabo hi a rak zawt hi a thi ngai in kum 5 hnu ah ti zong kha Bible nih langhter lo ca va um ko si, a hram thok bak in hei tuak ko si, zeiti va si zong ah kum 20 le kum 7 cu a tlawm bik a si hau si lo le ma cu leng zong in a rak si kho mi si. Zei ruang cun a dam lo kan ti mi hi thi a ngaih cangka tein pehzulh tein a va a thi kha kum 12 a va chuak tiah kan rak ti kan ti kho lo. Bible um ti ning kan zoh tikah tahchunhnak thi ngaih dih hnu kum 10 hnu zongah thi va ngaih khawh khi a si ko. Kum 10 hnu hna si hoi na cun a kum tam nawn pi si dawh si. Natin kan Bawipa Jesuh Khrih nih dawk ka fanu tiah ti cu minung lei in kan chim sun ning hal biachim khi lo ngai. A cu a kum i khat a khi vai an kum khi aa khel pah ko mi, aa hei khat pah ko mi, aa khel ti tu cu ka vun pelh deuh la, an kum a hei khat pah nawn mi so le amah nak zong upa deuh a si kho mi ka fanu ti cu mining hngal bia khi a lo. Na tein hika zawn hi ning hngal bia si lo in fale nih nu le pa kan hei bochan tuk tikah kan nunnak dihlak kan pek hna i zeizong vialte ṭuanvo a kan latu an si ti nu le pa sinah kan nun kan ap top bantukin Jesuh Khrih sinah hin hi mi nu nih hin a nun dihlak a apmi, a zumhnak dihlak a hei chiahmi nun kan Bawipa Jesuh Khrih nih a hngalh ca tu ah khan ka fanu ti a tinak a si ti cu te cu ka duh khun. Nihin ni ah Pathian nih ka fa ti ve mi si ding hi a biapi tuk. Cu bantuk a kan tinak ding ah cun nu le pa kan hei bochan tuk hna i ṭihnak le phannak tampi karlak ah ka nu a um ahcun ka hna a ngam ko ee, ka pa um ahcun ka hna a ngam ko ee kan ti bantukin vawlei ṭihnak, vawlei harsatnak, lungretheihnak le zawtfahnak karlak i kan um zongah Bawipa cu ka nu le ka pa bantukin a kan zohtu a si ti kan nun i kan hei zumh dih hei chim rih ko si cun Bawipa cu nu le pa nak zongin a kan kilvengtu nu le pa nak zongin a kan daw biktu a si ti kan hei hngalh i kan nun dihlak kan ap i zumhnak dihlak he a hmaika a ke hram te kan kun i kan hei bochanmi kan zumhnak te kha Bawipa nih cucu a rak zoh bikmi a si. Cu bantuk he kan pehtlaih lawnglawng ah hin Bawipa nih ka fanu ka fapa tiah timi zumtu kan si ve lai. Vawlei ah hin ah ka ti ṭheo tawn lai zongah ka chim pah mi nan ngaih bal mi um lai. A poi ti bia hi a herh lo ah ka chim tuk lo. A poi ti herh lo ka chim bak lo. Zei ruangah vawlei cu kan kal tak te dih ding a si ti ka fian tuk ca si. Vawlei ah i chuah sualnak zong um khawh si ko. A poi mi ti mi tete zong um ve ko nain keimah nun ah a poi bak tiah ka ruah ve mi tu cu Pathian hngalh lo in nun tu cu a poi bak tiah ka chiah piang. Cu tu tani thawngṭha chim ah ka peh ton si ahcun Pathian nih ka fa ti lomi zumtu kan si cu a poi tuk lai hi. Thil dangdang kong tu cun a poimi zong vawlei a um ve ko anan keimah pumpak an ka hei chim tuk lo bia ka chim bia si kanmah nawl cio si ko kha kha cu nan keimah pumpak an a poi tiah ka chiah bakmi cu kan Pathian nih ka fa tiah kawl holh chim cu a ti hmat piuhmi kan si sual lai lo ti cu kei cu ka ruat ngaingai. A fa kan si tikah hin rocotu zong dawh kan si cu hallelujah. A roco kan timi cu hi vai chawva theng si loin zungzal nunnak rocotu kan sinak ah khin dakaw kan hnangam biknak zong a si awk a si cu. Cucu nihin ni ah taksa lawng zong in vawlei ah hin kan ruah lo ding zong a biapi. Ka chim tawn lengmang lai zong ah nan hngalh lai. Pathian nih hin a fa tiah a kan ti rawh hnu ah cun thlarau ram kong lawng salon vawlei taksa ram hrim zong ah hin a kan cotermi thil zong tampi um ṭhiamṭhiam. Amah belte cu kha i ruah chih bu tu i Pathian va zumh lo ding cu a biapi tuk. Vawlei rumnak men lawng i vawlei damnak men lawng i ruah chih bu i Pathian va fuh panh tu cu hi Bible nih a sawh duhmi cu a si bak lai lo ti kei ka kalpi. A biapi bik tu cu kan zumhnak te tu a rak biapit tuk zia tu a langhnak tu si lai i cu zumhnak cu Bawipa nih a lak in a kirter ṭhiamṭhiam lo i na zumhnak nih aan damter cang a ti tikah hin hi minu cu taksa in a dam hrimhrim ko. Sinain kannih kan ruah dingmi cu taksa damnak tiang lawng i ruah tiang lawng kha cu a puan tukmi zumhnak a si sual lai ti ka phang. A biapi bikmi fa i cohlan kan si tikah hin a rocotu zong kan si caah hin cu rocotu kan ti tikah a biapi bik cu thlarau ram i rocotu kan sinak hi biapi tein ruat hna usih law vawlei ah hin co dingmi kong zong Bawipa nih cucu a kan chapchihmi tu a si ti tu khan kan kalpi thiam ahcun vawlei ah nunzia kan thiam hrimhrim ko lai. A donghnak ah a tlangkawm ka duhmi cu nihin ni ah hi kum 12 thi chung thi a chuakmi nu hi a zumhnak bak nih a damtermi nu a si bantukin nihin ni ah kannih zong zei bantuk kong kan rampi kong kan pumpak nun ram kong zong ah hin a biapi bik in Pathian nih a kan zohmi cu zei dangdang kan sining ah si loin kan chung maru te ummi Bawipa kan dawtnak, Bawipa kan tlaihchannak, Bawipa kan duhnak, Bawipa kan zumhnak te kha Bawipa nih a kan zoh bikmi a si ti te kha kannih zong nih biapi tein thazaang i lak ṭhan hna usih law ka chim cia bantukin biahmaiṭhi ah vawlei a hnok tukmi le lungretheihnak le mitthli tlaknak a tam tukmi hi nihin ni kan vawlei chinchin cu ralpi vawlei ralpi pathumnak tiang hmanh a chuak kho ti tiangin mi zeimaw nih an hun cuanhmi dirhmun i kan hun dirnak ah hin kannih cu kan zumhnak tu ṭhawng ko seh law cu zumhnak a ṭhawngmi nun kan ngeih ko si cun zei bantuk sining zongah Pathian nih a kan teipiak cangmi vawlei ah hin vawlei a teitu zumtu zong kan si ko lai ti kha hun bet chih ka duh i nihin ni ah kan tlangtar bantukin kannih kanmah le kanmah kan i ruah dingmi pumpak nun in kan i check dingmi cu kannih hi ta Khrihfa ti cu kan i ti ve zumtu ti cu kan i ti ve nain kan Pathian nih hin ka fa ka fanu ka fapa tiah a kan ti taktak mi a ti hmanh a kan piuh taktak mi a kan hngalh taktak mi zumtu kan si maw ti kha hi Bible sining in kanmah le kanmah i check ṭhan ding in sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.